Toe faatalofa atu o le faaopoopoga o tala fou ma le siufofoga le laumua mo lenei aoauli. Muamua atu i atunuu i fafo, ua faatoilaloina le faigamalo a le Palemia o Falani, Michel Barnier, ina ua palota le Itu Agai e faasee ese. E 331 palota sa lagolagoina le lafo e faailoa i le lē toe faatuatuaina o Barnier ma lana faigamalo. O Falani o le tamaoaiga lona lua le tele i le Iunia Europa. Ua tatalia le faamavaega a le Palemia faapea ma lana faigamalo e faaoo atu i le Peresetene Emmanuel Macron. E le i ai se isi faigamalo a Falani na tupu ai se tulaga faapea talu mai le tausaga e 1962, lea na faateaese ai Georges Pompidou ina ua le toe faatuatuaina lana faigamalo. Ua valaau e le Peresetene se faiga palota i le masina o Iuni. Ua lipotia le tulaga le mautonu o le faigamalo a Falani a o agai atu i le faaiuga o le tausaga ma le ono le mautū foi o se paketi o le 2025. I Niu Sila nei, o lo o faia suesuega a leoleo ina ua maua ni nila i totonu o ni ituaiga oloa se lua o taumafa i le Woolworth i Papakura i Aukilani. Na faaalia e Vincent Arbuckle o le Food Safety o le a i ai le aso ni sui o le ofisa e lagolago i le suesuega a leoleo. Ua aveesea ia oloa mai totonu o le supamaketi. Ma na faaalia e Arbuckle o faamatalaga pei ona latou maua e oo mai le taimi nei, ua iloa ai e le i ai se faamaoniga o le ono tele o se faafitauli o ni tulaga e lamatia ai le saogalemu o taumafa. A na faapea ua i ai se manu ua vave ona faia sa latou fuafuaga e puipui ai tagata faatau. O lo o tauta pē le vaega tinei mu se afi Canterbury, lea ua tapunia ai se vaega o le State Highway 73 ma aveesea ai foi se tou lauapiga se aoga. Na amata mai le taeao analeila ona galulue le vaega tinei mu faatasi ma ni helikopa se fā e tau tineia le afi i Bridge Hill. O le malolosi o Savili o lo o faigata ai le galuega e tapē le afi pei ona faaalia i se sooupu a le vaega tinei mu. Ua tuuina atu se lapataiga a leoleo e uiga i tagata taufaasese e pei o ni ave loli e tosoina taavale po o tow truck drivers i Aukilani ona i ai ni faafitauli na tutupu i nai masina ua tuanai atu. Ua lipotia i ai se tamai faalapotopotoga o ni tagata o lo o faia ni amioga faasolitulafono latou te faaaogaina ni ave taavale e le i lesitalaina e tosoina taavale e o e piki pe toso ni taavale. Na faaalia e le leoleo Satini Countess Manukau o Susana Kimber e gaoi e lea vaega ni taavale i la latou faiga lea e faatagao e pei o ni ave taavale moni o loli e toso ai taavale po o tow trucks ma ofu foi ituaiga ofu sesega e pei lava ni auaunaga ua taliaina faaletulafono. O lo o fautuaina le atunuu ina ia matau lelei taavale a kamupani ua lesitala e faia ia galuega e ala i le vaai o a latou faailoilo o i ai le igoa o le kamupani ma i ai foi la latou logbook pe a e fesili i ai. E tatau foi ona faailoa pe o se auaunaga ua lesitala latou te tosoina taavale. O le fautuaga a Kember, afai e vaai se tasi i se tow truck e leai ni faailoga e iloa ai le igoa o la latou kamupani po o ni auaunaga e tosoina taavale, ia vave loa ona logo o latou ofisa. Ua folafola le Wellington Water e le atoa se 10 aso latou te faalelei ai paipa o lo o liki mai ai le suāvai, e ui i le faaletonu o ngā paipa ma faaauau pea le tele o faafitauli i tulaga tau tupe i Wellingtone. Sa toe foi le faalapotopotoga i pulega a nuu e ono e umiaina le suāvai mo se isi 37.5 miliona tālā faaopoopo. O le vaiaso nei na auiliili ai le Ofisa Sili o le Faalapotopotoga pe faapefea ona faatino le tele o le galuega lea e le i maea, o le faaleleia lea o paipa ua leaga i totonu o tausaga e 11. E 24 kilomita le umi o lo o taatitia ai paipa na toe faaleleia i le tausaga talu ai, peitai, e na o le 9 kilomita le umi po o le mamao o lo o fola ai o ngā paipa e lava i le tupe lea o lo o totoe. Ui lea ua faaalia e Charles Parker o le Wellington Water, sa mafai lava ona latou faaleleia nisi paipa na liki pe mama. Sa lipotia na pau le 41% mai le 50% le tulaga o le suāvai lea ua maumau. Ua pau i le 40% le tulaga lamatia o le aai o Wellingtone e ono faasee ai i le vaega lua o tuutuuga i tulaga lamatia mai le laitiiti o le suāvai, ae ua pau mai le 70% i le 14% i le tausaga talu ai le ono siitia i le vaega tolu i tuutuuga mo le suāvai. Peitai o lo o naunau le Wellington Water i aiga ma pisinisi o Wellingtone ina ia tautuanā le faaaluga tatau o le suāvai. E ono taugata atu le tau o pasese o nisi o malaga a le Air New Zealand i le tausaga a sau. O le a laitiiti ifo le aofaiga o faigamalaga i nisi o aai o Niu Sila, ua atugalu pulega ma pisinisi i Gisborne faapea ma Rotorua i ni suiga e ui e le tumau peitai e ono afaina i le ola o le tamaoaiga. Na faaalia e le Ofisa Sili o le Asosi o Pisinisi Tau i Femalagaaiga i le Ea, Simon Wallace, o lea ua i ai le Zoom faapea le Teams pe afai o ni mataupu tau malaga faapisinisi i totonu lava o le atunuu. Ua le toe tele ni ana ia malaga i totonu o Niu Sila lona uiga ua suia le faagaoioiga o auaunaga a le kamupani vaalele. O le faaitiitia o le manaoga mo feoaiga i vaalele ua mafua ai le suiga tele, ma e le na o le Air New Sila o lo o tupu ai, e i ai foi kamupani laiti e i ai le Sounds Air. Na taua e le Air New Sila o le faaitiitia o faigamalaga e na o se taimi le tumau, amata mai ia Fepuari e oo atu ia Iuni o le tausaga a sau. Ua faamaonia le TVNZ o le a tuua e tamaitai faasalalau e toalua Hayley Holt ma Anna Burns Francis le TVNZ a o faatulaga i fesuiaiga a le kamupani. Na faasilesila le TVNZ i le masina talu ai, ua i ai le fuafuaga e faamalolo ai galuega e 50 ina ia faasaoina ai le 30 miliona tālā. Sa aofia ai le faaitiitia o le aofaiga o tagata e galulue i le polokalame o le taeao, le breakfast, mai le toafa i le toalua, Faaitiitia foi le numera o tagata e faia talafou o taaloga mo a latou talafou o le itula e 6 i le afiafi. Ua uma ona faailoa e Anna Burns Francis i le Pulega e le toe talosaga mo se avanoa faigaluega. Sa galue le tamaitai i le TVNZ talu mai le tausaga e 2016, e aofia ai le silia ma le lua tausaga na avea ai ma sui faasalalau a le TV tasi i Amerika i le taimi o le Koviti. Sa faafetaia e le Ofisa Sili sa o nei tamaitai e toalua i le kamupani. Ua valaau le faleoloa le Kmart ina ia toe faafo'i atu ia e kava pe ufi ai faamalu o moega, quilt covers, o le Kerisimasi. Lea ua taua e i ai le sootaga ma faafitauli o le soifua maloloina i Ausetalia. Sa faasea tagata faatau i Ausetalia ona o faafitauli na oo i o latou māmā ma fatu ona o ia ie. Sa lipotia foi le faasea o ni tagata faatau i Niu Sila e uiga i le manogi o ia ie. Sa faasalalau e tagata faatau i luga o le Facebook a le Kmart le malosi o le manogi suauu i ie e ui e le faatasi ona o latou tatāina ia quilt covers. Na faaalia e sosoupu a le Kmart afai e i ai ni faafesili a tagata faatau i lea tulaga e tatau ona faafesootai atu la latou telefoni. Mo i latou na faatauina quilt covers o le Mrs and Mrs Claus Reversible Queen Size Bed Quilt Cover Set faatasi ai ma le Christmas Elf Reversible Single Bed Quilt Cover Set, e mafai ona toe faafo'i atu ia oloa i le Kmart ae toe faafo'i atu tupe a tagata. Taaloga, Ua tali atu Falani e leai i le lakapia Niu Sila mo se taaloga faitaulia ma le Olopeleki i le United State i le tausaga a sau. Sa faia faatalanoaga i le va o le lakapia Niu Sila ma le Faalapotopotoga Lakapia Falani pe faia sa la taaloga se tasi i le masina o Iulai i le tausaga a sau, ae tali malo ai Niu Sila i se aai o le United State. Na faaalia e le Peresetene o le Lakapia Falani, Florian Gill, leai o le a faia uma i Aotearoa. Ua uma ona o latou talanoa ma latou fomai ma la latou aufaigaluega uma ma fai ai le faaiuga e faia uma i Niu Sila a latou taaloga. E le mananao e tele nisi manuaga faaopoopo i tama taaalo. O le a faia uma i Niu Sila taaloga faitaulia e tolu i le va ma Falani. O le tausaga a sau o le a talimalo ai foi le Olopeleki a Aferika i Saute mo taaloga e lua faapea ma le Wallabies mo le taaloga e tasi. E tasi la latou taaloga faitaulia mo le Bledisloe Cup i Ausetalia ma taaloga e lua i Argentina. O le taamilosaga o le Rugby Championship e i ai taaloga faitaulia ma Aialani e faia i Chicago, taaloga ma Sikotilani i Edinburgh, Uelese i Cardiff ma Egelani i Twickenham. Tala fou ia ma le siufofoga le laumua mo lenei aoauli.